Hello, apni khan saise Nagaland Express, moi Naomi Kikon. Longleng district te thaka Pongching bosti te 46 manu food poisoning hoi kena district hospital te admit hoise June 15 aro 16 te. Doctor T Asenap, Longleng laga Chief Medical Officer pra koise, patients khan sob logote acute gastroenteritis, H bacterial bacillary infection thaka paise. Kintu tai khan etia danger laga bahar te ase aro choijun tu discharge bi hoise. Tai koise ki etu patients khan logote thik ki hoise, etu tu sample patha laga test result khan ahia piche te hi janibo. Citizen Staff Union laga General Secretary CMNU pra Hornbill TV ke koise, 33 manu June 15 te kheti kam kuribole ja homoi Longleng bazar pra mas kinise aro pakai kena khaise. Kintu rati te tai khan kunba diarrhea aro vomit hoi kena bimar hua pra hospital te admit hoise. Etu piche din te etu mas khan alak khan bi bimar hoi kena hospital admit hua koise. Hornbill TV pra hospital te ja homoi dikhi paise ki patients khan kunba bench khan te aro kunba bisna te ekta share kuri kena thakise, construction jai thaka nimite. Longleng SP pra janaise, tai khan khobor pa piche te hospital jaise preliminary inquiry nimite. Aro Food Safety Department aro Chamber of Commerce Longleng para bi police aro civil administration logote hospital ahise. Tai khan mas pakai kena thaka aro pakai thaka manu logote sample loi kena Kohima te State Public Health Laboratory te pathai dise aro public, doctors aro dukan malik khan laga kotha bi record kuri kena tai khan mas kinia dukan ke seal kuri dise. SP pra manu khan ke cooperate kuri kena misa kotha khan naphilabi koise. Etia investigation tu jai ase. Yesterday morning, some patients started coming to the hospital, and their signs and symptoms were vomiting and diarrhea. A few had fever. So by afternoon, there were around 34 patients from the same village. And on hearing the news, we inquired from the Pongching health nurse and the VDP chairman regarding the situation. By the time we hear the news, almost all have reached Longleng District Hospital. The signs and symptoms were clinically, we suspected it to be, the cases to be AGA, by bacterial or bacillary infection, and there was a history of fish consumption, and they even made the curry out of the fish entrails. And those affected were only the same individuals that went and had the same fish meal. By evening, the total patients were 46. Six of them were discharged today, and the 40, they are still there. Some are okay to be discharged, but they prefer to stay for a few days in the hospital. So we are keeping them under observation. Today morning, I sent a team from IDSP to Pongching village, consisting of two nurses and one doctor, to find out if there are any left out cases or secondary cases. The report is that there are no other new cases in Pongching village. And in the hospital, like I said, all the patients are stable, and slowly, as they improve, we will be discharging them. Yesterday itself, we collected the food sample that they have cooked and prepared. We were able to collect those food sample, and we sent the sample yesterday evening itself to SPHL Kohima, and we will be waiting for that result, and accordingly we can confirm the cause of this food poisoning. Changdongya NH 702 te bishi dangor landslide hoi kena highway tu June 13 pra block kuri kena ase aro gari aha ja kuribole digdari hoi thaka jani paise. Phom Students Conference President Chaoshak Phom pra site te inspect kura homoi Longleng manu khan laga concern janaise, kile koile NH 702 tu main highway ase, Longleng laga manu khan alag jaga logo connect kuribole. Tai pra koise ki rasta tu 4 din pra block kura tu tate manu khan aro students khan bishi digdari samna kuri ase. Tai pra Nitin Sai Construction khan ke bi thanks janaise, tai khan pra rasta tu 2 din te clear kuri kena accessible banai dibole assurance dia karne. Doyang Bridge pra Kitsakita Junction jabole rasta te gari dangor khan karne bon kuri dia Zunheboto District Administration pra Saturday te janai dishe. Etu 19.5 kilometer Koko Doyang rasta te dangor gari khan ke jabole bon kuria toh barish bishi ahia nimite mati khan giri thaka karne accidents khan rukhabole nimite ase koishe. Choto gari khan jabole paribo, kintu jai thaka homoi hoshiar thakibi koi kena janaishe. Heavy vehicles khan ke etu rasta laga place te VK to Alichin to Akuluto to Zunheboto rasta loi kena lobi koi kena janai dishe. Ao Students Conference pra contractors kun khan etia Mokokchung District laga road projects nimite engage hoi kena ase, tai khan ke appeal kurishe, etia jai thaka kam khan jari kuri kena targets rakhia khan tu achieve kuribole janaishe. JKM Infra Works LLP, KKP Projects Private Limited, Vertex Construction aro Nitin Sai Construction ke June 15 te representation submit kura te AKM pra quality work anibole request kurishe aro detailed project report hisab te specifications dia hisab jabole koishe. Tai khan pra kam tu time te di kena rakha hisab pra complete kuri dibole bi urge kurishe. AKM pra society laga sections sob ke appeal kurishe, etia jai thaka development activities te diktari na dibole aro kun communities nahoile bi Naga groups nahoile bi government agencies khan district nimite rasta bana te law pra allow na kura tax tu dibole allow nai koishe. AKM pra mismanagement aro corruption na kuribole caution kurishe. Young Hikers Natsumi Pughoboto Subdivision under te environmental group ekta tai khan laga second anniversary manai kena Saturday din te Natsumi bosti te plantation drive jaishe. Etu 11 members thaka group to 2021 te Go Green and Clean laga motto pra sapha, healthy aro plastic free environment opor campaign kuribole shuru kurishe. Members sob school aro college students khan ase aro tai khan ekta 8 years laga project Vision 2030 koi kena 2023 December te rakhishe. Etu project te tai khan ghas khan palibole, cleanliness drive jai kena jaga sundur banabole aro single use plastic jula rukhabole aim ase koishe. Nagaland te pani giri kena ahia tu next week tak giribo koishe aro hoshiar thakibole koina ase. Pani giria nimite alag alag jaga te effect hoina ase. IP weather report sabo reporter Adona logote. Nagaland dry state te ajikali pani bishi giri kena sob jaga te biji na ase aro ahibole din te bi etu pani giribole laga predict kuri na ase. Nagaland State Disaster Management pra koise ki date 24 tak etu moderate pra severe rainfall, mane etu pani bishi giribole laga predict kuri na ase aro taikhan etu precautionary measures bi bahar te jabole time te nohoile bi etu jungle nohoile bi nodi side phale etu jabole mana kuri kena ase. Mane etu precautionary measures moikhan loi kena ahibole laga etu predict kuri na ase. To moikhan jana nisna ajikali Gujarat te etu cyclone Biparjoy koi kena etu cyclone aha nimite etu laga effect pra sob etu alag alag jaga te hoile bi etia effect kuri kena yate Nagaland te hoile bi pani ajikali pani giri kena aha laga ase. Aro etu pani giri laga to sob district te bi eneka giri kena ase. Kintu yate specially Dimapur te etu pani continuously bishi girise koile etu flood hoi kena aha laga tu last Sunday pra kunba jaga alag alag colony te flood hoi la tu etia tak bi pani tu sob nasuki kena eneka aro continuously aji bi eneka pani gira tu kunba jaga te tu aro eneka flood hobole laga chances bishi ase aro kunba jaga te tu etia bi pani nasuki kena colony khan tu etu drainage system block hua nimite etu sapa nakura nimite etia tak Dimapur te tu kunba jaga te tu flood hoi kena ase. Jua kali Gujarat te hoile bi cyclone Biparjoy ahi kena etu bishi jaga te effect hoi na ase aro 94,000 opor te taikhan evacuate kuri kena etia ahi ase, aro Rajasthan te hoile bi pani bishi giribole laga, enika gira laga khobor etia moikhan jani pai ase. Etu ekla nohoi na Nagaland te hoile bi etu next week 24 tak tu etu pani bishi giribole laga karne etu koi na ase, etu karne etu precautionary measures lobole laga kotha koi na ase. Etu opor te hoile bi hoi, etia district administration, DMC khan hoile bi, etu SDRF team khan hoile bi para tak etu clog, para tak etu drainage khan bi etu jabra khan ki block hoi na ase, tate etu sapha kuribole kosis kuri kena ase. Kintu moikhan public khan hoile bi cooperate kuri kena contribute kura nai koile yate especially Dimapur te tu aro flash flood, enika flood ahi kena aro bishi dikdar hobole laga etia etu dikhi pai ase. Assam, Manipur te bi enika pani bishi gira nimite kunba jaga te tu hoi, kunba jaga te tu aro effect hoi na thaka laga ase. Sob manu hoshiar thaki kena enika Nagaland State Disaster Management khan pra enika pani giribole laga predict kuri na thaka laga opor te ekta precautionary measure loi kena moikhan thakile bishi bhal hobo. Etu cyclone laga khobor aro weather update bi moikhan etu cover kuri thakibo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Nagaland Designers Association khan pra Mirror to a New Career Fashion Beast Round Table koi kena students aro manu khan kun fashion show, makeup aro designing hikibole mon jai thaka khan karne workshop organize kurishe. Seminar laga resource person khan tu super model Ketuleno Kense, makeup artist Naru Lemtur aro fashion designer Modovina Mocha thakishe. Rosori NDA laga president pra koa hisab te hule sob tai khan etu seminar te fashion tu kinika career banabo etu laga hikabole laga ase kuishe. Aibi etu laga details sabo. Hornbill TV etia yate Hotel East India ahina ase, aro aji ekta program ja ase. Program tu ki ase koile tu etu Mirror to a New Career Fashion Beast Round Table koine ekta organize kurina ase. Etu Designers Association Nagaland khan pra aro TAFMA lote collaborate kurina tahan etu aji etu organize kuri ase. Aro etu tu ki ase koile tu fashion la side te, designing la side te etu moikhan laga Naga laga youths khan ke, etia la students khan ke heka ase. Etu nimite moikhan aro etu la program te bishi etu la program upor jani bole moikhan etu Nagaland Designers Association la president aro vice president moikhan lote ase. Moikhan taijun ke bi kotha kuribo. Hoile bi etu la age moikhan tahan la resource person bishi interesting tinta ase. Aro tahan etia bi kotha kuri ase. Kunba toh kotha kura bi khotom hoi kena ase. Moikhan etu la bi yate tahan laga president aro VP ke kotha kuribo. Hoile resource person khan toh etu ekta toh supermodel Ketholeno Kense ase aro makeup artist Naro Lemter aro dusra toh fashion designer Modovina Mocha. To moikhan yate moikhan laga Nagaland Designers Association la president etu Rosu Ri lote kotha kuribo aro tahan bi ahi kena etu organize kuria moi koa nishina TAFMA lote collaborate kurina kuri ase. Etu nimite moikhan tai kotha kuribo. Sir, thank you for speaking to Hornbill TV. To apni khan aji la program tu kineka ja ase aro so far kineka hoine ja ase program tu? Aji la program tu bishi bhal thaki ase. Morning te tu hoile moikhan tu baris giri ase, manu iman turn up na hobo na ki koina olop mon dukh thaki ase. Hoile bi moikhan la expectation 100 thaki la opor 130 above inika tu ahi jaise. To itu karne moikhan la program tu bishi itia tok tu bishi successful ase. Aro itu session tu aro bi still one another session is there. Hoile bi moikhan itia session ja ase to itu student khan aro ki khan tu hoile different institute, academy aro kunba tu ili voluntarily learning kuribole mon para ahia khan bi bishi thaki ase. Yeah. To sir, apni khan yate itu students khan ke hekai thaka, bacha khan, itia la youths khan ke hekai thaka to, itu laga round table laga itu program te bacha khan ke ki ki heka ase? What are the courses they are being taught? Moikhan itia itu takhan ke hikai to fashion industry te to hole model bi designer lage, designer bi makeup artist lage. To itu khan sob to ini circle nishina. So we used to consider as a three, I mean, we used to consider as a skill circle. Inika nishina Itu moikhan itu organize kuri ase. Aro student itya tok tu hoile bishi interest, model la side para bi bishi ahi jaise, makeup la side para bi bishi ahi ase, aro designing laga phale para bi bishi ahi ase. To itya designing laga session to after break thakibo. Acha. Yeah. To moikhan itya yate vice president ke kotha kuribo. Acha, ma'am, can you introduce yourself to the viewers? My name is Kavi Likiba and I'm the vice president of the Nagaland Designers Association. All right. Ma'am, so apni ke kiba hudibole mon thaka to moikhan tu fashion, makeup ina khan koile to Nagaland to itu bishi ekta fashionable state ase ina koi hoile moikhan workshop na classes khan hoile manu iman na dikhe na. Itu nimite moikhan yate hekai thaka to apni khan jani thakibo. Where does Nagaland stand when it comes to fashion? Itu moikhan la state to where do we stand? When it comes to fashion, moikhan Nagaland tu iman advance ase enia koi. Sob fashionable ase. Moikhan street te birai sabi. Moikhan kon bi moikhan ke hika nohoi. Itu lagabi, itu lagabi na, bhal dikhibo enia kurina. Kon bi moikhan ke hika nai hoile bi, itu tu moikhan inborn nishina hoi jaise na, the way we dress na. So Nagaland is considered as the, you know, most fashionable state in India na. To hoile bi moikhan fashionable ase koina itu ekla para tu moikhan bahar jabo napare na. To moikhan aji itu program kura tu hoile moikhan youngsters khan, youths khan, tahan talent ase, bishi ase, tahan interest ase, hoile bi tahan they don't know where to go, what to do, aro tahan itu tahan la interest thaka tu itu tahan itu follow kurise koile tu tahan la life tu sustain kuribo paribo na nai, earning ase na nai na, itu khan tahan iman confuse hoi jai. Interest thakile bi, tahan la talent thakile bi, tahan rasta najane para na, tahan la talent tu itu muri jai na. Itu para moikhan aji ahina tahan tu moikhan, we can see high school students also. So very encouraging ase na, tahan tu interest ase to hoile bi tahan rasta najane to, itya to tahan bi tahan la interest kote ase itu khitabole karne na. They are not, youths are more into, you know, fields like they are interested in. Government jobs tu na bisarile bi tahan bi kiba ekta tu kuri kena tahan la life tu earn kuribo kurina tahan la mon te itu ahi jaise na, itu para turn ups bishi bhal ase na. Itu para hi ene I can see a bright future for the Naga youths. All right then, moikhan ek bar aru apni ke kotha kuribo, sir. Moikhan apni khan yate Mirror to a New Career koi kena apni khan ekta ina motto ekta ra shuru kuri kena itu program organize kuri ase na. To apni bi being a designer yourself, aru itu as the president of itu Nagaland Designers Association na, what would you say about the scope of designers in Nagaland? Here, itya moikhan la vice president para bi koi ase, moikhan naturally fashionable ase. Hoile bi itu fashion designing puribole manu tu itya tu bishi tu uthi ase. Hoile for the past 10 years age te tu hoile itu fashion designing tu ki ase najane, tailoring nishina bhabana consider kure. So parents khan tu bishi encourage na kure. Hoile bi itya karne tu, itya tu sob manu bi fashion designing tu ki ase jani jaise. Aro institute bi private hobi, ki ki hobi, ini ula ja ase. To moi laga bhabana, moi laga view tu hole, future te tu hole moikhan bi fashion industry pura booming kurina Nagaland tu unemployment ki ki hole bi problem tu face na kuribo na ki. Itu la hisab te moikhan aji itu seminar organize kuri bi self sustain kuribole paria laga. Itu karne hi moikhan itu career to a new mirror means takhan rasta najania laga dikha dia hisab te itu motto rakhi ase. Acha. So lastly, what is, you know, the feedback and how is the participation of the students in this program? Itya moikhan program tu khotom hua nai, hoile program khotom hoise koile takhan la comments bi likhibole dibo. Already we have prepared a registered and all this. Hoile bi itya tok to sob manu bi khushi. Takhan bhuk lagi bi najane na, iman interest para inika practical class khan hikai na thaki ase. Thank you so much for speaking to us. Duijon bi inika ma'am aru sir hoile bi, and all the very best. Bisas ase apni khan age din khan te hoile bi students khan ke ina encourage, exhort kurine tahan ke age te loi jabo na. To itya karne iman hobo, moikhan yate itu aji tahan Mirror to a New Career Fashion Beast Round Table thaki ase. Ahia din khan bi tahan bi hopefully ina aru ina organize kurine itya la students, youths khan ke hoile encourage kurine interest thaki khan ke aru age loi jabo koine bisas ase. Moi reporter Kikrisin Yukio with camera person Wong for Hornbill TV. Kiphire DC John Sulise pra Saturday te Yuva Utsav te address kura homoi koise ki India ke next 25 years te developed nation banabole laga goal tu youth pra vital role play kura piche te hi achieve kuribo koise. Tai pra koise ki youth khan pra mon di kena dedicate kuri kena tai khan laga goals achieve kuribole kam kurile hi PM pra Independence Day te koa tu achieve kuribole paribo. Yuva Utsav tu Panch Pranav Amrit Kal laga team under te organize kura laga ase. Nehru Yuva Kendra Sangathan Kiphire pra Ministry of Youth Affairs and Sports, Government of India aro Kiphire District Administration laga under te. I'm happy that you are organizing a competition in my years. I'm happy the competition all the best, all the company. But what matters is nobody. And I want to give and Nehru Square in the Senator on YBB and operating this program and use all the options and all of the available. Thank Etia karne imani ase, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.